Assalamu alaikum. Onora Bormar CDM or mazé thiañ keéngorí bóriba de hoilé onora sailé óiya. E message folder ibá mazé foila cómot mazé sip mariba ya. Sip maranor baade yá mazé holom ibá dahá za de, holom ibá góliba ya. Holom ibá gólonor baade yíantu uore ya 2000 lekíba. 2000 dikkó né, tar baade nise lamiba ekkána gorí. Nise sip mariba, sip mari baade T N dunúwa borasót diba. Donor baade Bormar code lombor mariba. 00959966 Bormar code lombor. Tarfore iín DG sim ottu na, Malaysia ttu DG sim ottu. Toi tuáñr gán DG sim, añár gán DG sim, 2 mariya, 2 mari di aññí. Yá, arekká message aiccé yá. Message aiccé de yíanor mazé dahá de, foóla cúrut mazé, ek lombórot mazé óile 3 thiañ dile 500 thiañ zaibou de. Añáttu 3 thiañ asé de mobáilor mazé, aññí ek lombórot dira. Ek lombórot di yá. Eçé 22 thiañ dile, 22 thiañ 50 foicá dile, 4000, 5000 thiañ fa. Tarfore confirm óine no sai baade, hoódde, confirm óiye hoilé uggúa yes buli hoiyóre uggúa Y siba foribó. Y sibiyóre message di yá. Yián cancel hoódde, lombor zodi sóiyi no ói hoilé no maille mottrí cancel ói zaibou, thiañ no zaibou. Sóiyi ói tákile yes mara foribó, yes maille mottrí borabor thiañ giyé de yián zana giyé, lombor sóiyi óiye thiañ giyé. Yá successful daháiye yá, thiañ giyé. Te onora buzí faijjó buli acá gorómor, iín DG sim ottu di faribá de. Buijjó né? Message ottu di fari de yián no zani aññí, DG ttu di fari de yián aññí zani, onora aññí zanai dira. Onora saiyóre buzí faribá buli acá gorómor. Te video óilde endilla yá. Te thiañ hodún dódde, hodún no dódde, yián eçé di faribá, dahái faribá yá. Te foóla cúrut mazé eçé asé lombor asé yá. Ek lombórot mazé óiye de, ek lombórot mazé óiye de, 500, 3 thiañ mazé 500 thiañ. Dui lombórot mazé óiye de, 5 thiañ mazé 1000 thiañ. Tin lombórot mazé óiye de, 13.5 thiañ mazé 3000 thiañ. Baade asé, sair lombórot mazé óiye de, 5000 thiañ mazé 22.5 thiañ diya foribó. Eddúra onora buzí faijjó buli acá gorómor, aññí video guñça di, onora saiyóre buzí faribá.